Kita bangun tenda dulu. Sorry sob, karena di sebelah kanan kita ada musik DJ ya sob ya. Jadi rada berisik sob. Namanya juga tempat hiburan ya sob ya. Oke sob, tenda kita sudah jadi ya sob ya. Ini namanya tenda praktis. Sudah dibangun oleh sobat kita Rice. Oke, terima kasih sobat Rice. Oke, kita skip sebentar ya sob. Kita mau nyiapin barang-barang apa yang mau kita masak atau mau kita makan ya sob. A few moments later. Sobat, kita mau masak ya sobat. Maaf ya sobat, agak gelap sobat karena pencahayaannya kurang. Yang masak selfie sama Abang Pae. Masak ikan, tadi kita mancing. Nah, ini kita masaknya di mana sobat? Di alam terbuka. Nih, ikannya nih sobat, ikan sepat, Ikan gabus. makin cepat makin bagus karena perut lapar. Ini kita camping di Pantai Glory Melur ya sobat ya. Ini tenda kita. Mau goreng tempe dulu ya sobat ya. Ikannya lagi hilang ya. Ikannya lagi Lagi dibersihkan. berkelana ya sobat. Baunya kayak bau tempe yang lagi digoreng. Ini memang tempe. Siapa tahu aja jadi tahu tiba-tiba. Itu aku tahu itu tempe, tapi aku nggak mau tahu. Iya, aku juga nggak mau tahu. Aku nggak suka tahu. Aku nggak mau tahu-tahu. Kita penerangan kita nih center. Wah. Mana sobat ikannya? Ini Nih sobat ikan kita ya sobat. Guys, lagi masak. Ikan sepat ini sudah dibersihkan. Kita mau goreng. oke. Empat dari bubuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sobat Tri mau menanak nasi. Oke. Nah, nasi tinggi-tinggi. Oke, kita tunggu. Mati. Kita tunggu mendidih. Kita mau bikin sambal sob. Bener ya, pedas ya. Yakin ya? Yakin nggak yakin ya? Ini. Kata dia pedas, kita pedas. Segini cukup. Cabenya segini sob. Ini permintaan selfie ya sob ya. Kalau sobat gimana? Suka yang pedas? Sedang-sedang saja atau enggak pedas? Dah. Komen ya sob ya. Bentar mau cuci dulu ya sob. Sambalnya udah diulek ya sobat ya. Pedes banget ternyata sob. Bisa sampai meleleh sob. Selfie mintanya pedas, kacau. Telinga saya sudah panas sob. Oh ini. Ini udangnya kita bawa dari rumah ya sobat. Kita kasih jeruk. Nggak ada airnya. Ada jadilah dikit. Itu lama banget mendidihnya. Kecil airnya, lebihnya ya. Jangan kecil banget. Oke. Ini daun ubi yang kita panen tadi sore. Diputik. Udah mendidih belum tuh nasi?
Tak ada rotan akar pun jadi. Tak ada roti, ubi pun jadi. Sudah mendidih. Sudah mendidih. Tuh. Sudah kering. Kita mulai ngebolang teman. Aduk, aduk, aduk. Mau pipis dulu. Ini air untuk kita rebus daun ubi. Kita kasih minyak biar Kenyang. cepat lembut. Dan kasih garam. Nah, mendidih itu udah. Udah berasap-asap. Kita masukin daun ubi hasil panen sendiri. Hah? Enak. Ini hasilnya sobat. Daun ubi, sambal, Dikit aja tuh. telur ada telur, ikan, Iya, ini nasinya. Biar apa namanya? Kita makan ya sob. Makan malam yang terlalu malam. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, ambil sendiri sesuai selera. Bismillahirrahmanirrahim. Makan ya sob. Makan sobat, ambil piringnya sobat, kita makan. Mantap. Baru ini kata jadi semurut. Iya dia ngomong. Apa? Taubi tapi suku katanya. Pula macam itu kan. Karena belum pernah. Ini enak banget loh. Sambalnya sambal dadakan kan? Mantap. Ikannya sedikit. Yang lebih tadi poin 12. Sobat, alhamdulillah kita sudah selesai makan ya sobat. Alhamdulillah perut sudah kenyang sobat. Mata juga sudah oke sobat. Mungkin hari ini cukup sampai di sini video dari kami sobat. Semoga menghibur sobat-sobat semua. Dan jangan lupa dukung terus channel kami ya sobat agar channel kami bisa berkembang. Oke sobat, hari sudah malam, kita mau istirahat ya.